Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa thanthatũ wa matukũ 23 ma mwei wa 12? Karibu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi ma kyama kya UDA kaũntinĩ ya Kitui kũtwaĩsya ũmbano wa kũneenanĩsya ĩũlũ wa kwĩana kwa kyama kya UDA kaũntinĩ ĩĩ. Mateleva na ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa Koma kũthi Kenol kaũntinĩ ya Masakũ kwendeka methĩwe ngũnũ kumana na wanangĩku lelũnĩ ũũ. Mũyũmbe Caleb Mule kwenda asyai matũmĩe ilovia nesa ĩvindanĩ ya sikũkũ nĩ kana maikathĩnĩke kũtũnga amanyĩw'a sukulu mwainĩ wa mbee. Na nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya, nĩtũũthũima ũndũ wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle wetete ũneenany'a na wĩthĩĩtwe wĩ ũkũno kwa ene nthĩ mwakanĩ ũũ wa 2023. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Twambĩe maũvoo maitũ kuma kaũntinĩ ya Kitui, vala atongoi ma kyama kya UDA kaũntinĩ ya Kitui matongoew'e nĩ mũtai wa mũsumbĩ maũndũnĩ ma ilovia kana finance, Moses Banda, nĩmethĩwa na syĩkalo syĩ mwanya na akwatanĩthya ma kyama kĩu kaũntinĩ ya Kitui kũneenanĩsya kwĩana kwa kyama kya UDA Kitui vamwe na ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa ĩvinda ya mwaka ũmwe. Aineena na andĩki ma maũvoo, Banda nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩĩtwe nza wa silikalĩ kwa ĩvinda yĩasa, vala maendeeo methĩĩtwe mateũvika isionĩ sya Ũkamba na kũthing'ĩlĩĩla mũno no mũvaka Akamba malike silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza nĩ kana maendeeo mavike Ũkamba. Livoti yake Onesmus Kyalo. Ndongoi kyamanĩ kya UDA kaũntinĩ ya Kitui nĩsyatwaĩĩsye kĩkalo na akwatanĩthya kyamanĩ kĩĩ kuma wodinĩ 40 sya kaũnti ya Kitui kũneenanĩsya mĩtalatala ĩla maĩle kwĩkĩa kũtetheesya kwĩana kwa kyama kya UDA vaa kaũntinĩ ya Kitui. Aineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ, mũtai wa mũsumbĩ maũndũnĩ ma ilovia Moses Banda nĩwaweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kwenda mbaĩ ya Mũkamba ĩlike nthĩnĩ wa silikalĩ vamwe na kũkwata mbau mavalany'o ma silikalĩ. Na tũkomanaa ũmũnthĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwasisya kwa mwaka ũsu ũmwe nĩ kyaũ ta silikalĩ ya UDA ya Kenya Kwanza twĩthĩte twĩkĩte. Na pia twĩkomanaa kana wĩse kwĩthĩa nĩtwathuthya andũ maitũ tũmee kana myaka 15 nĩtwĩthĩtwe kwa opposition. Na vai kĩndũ kĩseo kyumaa kwa opposition, tondũ ithyĩ ta mbaĩ na ithyĩ ta andũ ma region ya Ũkamba, myaka ĩsu 15 nĩtwaĩtye nzĩa. Banda nĩwaweta mbaĩ ya Mũkamba ta yĩthĩĩtwe ĩ nza wa silikalĩ kwa ĩvinda ĩasa, vala aweta nĩyendee na kũkwata wasyo mũnene na mũno ngalĩkonĩ ya maendeeo. Nĩtũnakũnĩie UDA kula ta mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtũkwona maũseo ala twĩthĩtwe namo, ta appointment ila tũnengetwe, ta ĩĩ ya CS Penina, ya PS, na ala angĩ manengetwe myanya nene, o na vala kula sitũ sinee nini. Kula sitũ sinee nini na 1%. Nasya 1% nĩ 1% ya milioni 7.3. Naitũ tũkũnĩte kula ya 809,000. Ĩsu nĩ 1%. Na ndũkwona ĩndĩ mũsumbĩ ũnatwĩkie. Naitũ nĩtũkwenda kwasya kana ndunia nĩyendete ĩsenzya. Na Kenya ĩtĩtwe ĩtina. Ũkamba twĩkwenda ũtiwe ĩtina, nĩtũkwenda Akamba maitũ mamanye kana kula sikũnawa kana mũbenefit ta andũ. Na vaa Ũkamba twasya, ila mbaĩ ingĩ nĩsiendee na kũbenefit, Ũkamba naitũ twenda ũbenefit. O na wĩ vo nĩwaweta makwĩthĩa mayandĩkĩthya amemba meũ nthĩnĩ wa kyama kĩĩ, vala aweta ĩseso yĩĩ nĩũtwaĩwa vate kũvathũla mũndũ o na ũmwe ũla ũkwenda ũlika nthĩnĩ wa kyama kĩĩ. Kwĩsĩla kwa coordinators maitũ na kwĩsĩla kwa atongoi aa maitũ ma ward, nĩtũkwambĩĩa kwĩka registration ya kyama kya UDA, na nĩtũũvanga mĩtalatala kuma January, kana wĩse kwĩthĩa nĩtwĩka ata, nĩtwasomethya andũ maitũ ũseo wa kwĩthĩwa kyamanĩ kya silikalĩ na ũseo wa kwĩthĩwa kyamanĩ kĩla kĩũtethya andũ kwĩsĩla kwa nzĩa ya manifesto na ti kwĩsĩla kwa kwenda kwa mũndũ. Kĩũsomethya andũ maitũ maũndũ aa ma BETA, ĩla tũmĩtaa Bottom Up Economic Transformation Agenda, na nĩtwĩsĩ pillars sya Bottom Up Economic Agenda. Mbanda nĩwatũla mũtĩ kyama kya Wiper kwa kĩla aweta kana ta kĩtwaĩte mbaĩ ya Mũkamba nza wa silikalĩ kwa ĩvinda ĩasa, vala aweta yu nĩ ĩvinda ĩvikie mbaĩ ya Mũkamba ĩlike silikalĩnĩ. The last 15 years where we've been under the ambit or umbrella of Wiper, we've not achieved much as a community. And we are saying time is ripe now for us to change our views, and instead of making decision based on just a party, not agenda, based on an individual and not an agenda, we learn from what has happened through under the Wiper, under the UDA party, where we are saying that the president got elected under the movement of agenda, a movement of programs and manifesto, so that we can benefit. In that one year, we're seeing a number of things. Ngĩlivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee namo mateleva na ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ ũla umĩte isionĩ sya Koma kũthi Kenol, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmendeka kwĩthĩwa ngũnũ kumana na lelũ ũsu kwanangĩka isio imwe. Ũũ nĩ kwĩanana nake MCA wa wodi ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki, vala aineena na Mũtongoi TV waweta lelũ ũsu ta mũisyo kwa ene nthĩ ala matũĩte vakuvĩ naw'o. Ĩngĩ aimenda kana aimenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa malelũ yose matambya ma kũseũvya na kũlinda maima ala maendee na kwongeleka o ũndũ ũmwe na kwĩkĩa tũmondo lelũnĩ ũsu. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Kwĩanana na mũkũni wa Mũtalisa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki, lelũ ũyũ ũendee na kwĩkĩa mũisyo ene nthĩ, kwĩthwa ũtũmĩkaa nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati na ma kĩmĩtambũkĩle ala maendesye maviasala moo kauntinĩ ya Masakũ. Vaa tũngyi lelũnĩ wa kuma Kenol kũi Koma, ũla nĩ lelũ wĩ maana mũno kwa andũ ma Matũngũlũ, na mũno Matũngũlũ West. Twĩenda kwasya lelũ ũyũ nũtũsavĩaa mũno nũndũ nũtũconnectĩte na Masakũ, vala kwĩ services mbingĩ ila siendekaa nĩ mwene nthĩ. Twĩenda kwasya, nĩenda kũneena ndyasya, lelũ ũyũ nĩwanangĩkĩte mũno, nĩwĩthĩĩtwe wĩ mwanangĩku na wĩna maima maingĩ na maima maliku na maima mena mũisyo mũnene kwa andũ maitũ. Lelũ wĩ mokonĩ ma silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa malelũ, vala wamenda mose matambya ma mĩtũkĩ kũtambũka kĩsionĩ kĩĩ na kũlinda maima ala maendee na ũtuma na kĩw'ũ, na kĩendee na kwananga lelũ ũyũ ĩtina wa kũkinyangwa nĩ ngalĩ na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Nĩneena ndyasya, andũ ma KeNHA, ala ninyu mũũngamĩe lelũ ũyũ, ũkai mũtũseũvĩsye lelũ nũndũ nĩwanangĩkie vyũ. Na yu nĩtwĩ na wia nũndũ twĩ ĩvindanĩ ya masikũkũ na kũkĩa andũ aingĩ matesĩ ũũ lelũ ndũilyĩ. Twĩenda ũmũkũlya ũndũ mũtonya kwĩka kwa mĩtũkĩ lelũ maima asu mausũw'e. Wĩ na hatari mbingĩ. O ta ũu nĩwamenda ĩla mekwĩthwa na ĩtambya ya kũlinda maima aya mose matambya ma kwongelanga tũmondo kũolanga mĩendele ya ngalĩ ila isembaa mũno kĩsionĩ kĩĩ, kwĩthwa lelũ ũyũ wĩna kona mbingĩ na ũthea mbanga mavinda kauta na kwasya mathayũ ma ene nthĩ na kũtia angĩ mena maũmĩsye maitũmĩa ngalama nene kũkwata ũiiti. Ya kelĩ twenda kwasya maima asu mũyusũsya, consider-i o naw'o kwĩkĩa bumps, nũndũ ũũ lelũ naw'o nĩ straight na nĩ smooth, lakini ngalĩ nisembaa mũno. Twenda mũtwongele bumps. Ve kona yĩ lelũnĩ ũyũ yĩ vaya Koma, na nĩ kona nthũku mũno. KeNHA nĩtũmũkũlya mũno ũndũ mũtonya kũola kona ĩsu nũndũ nĩlikaa ngalĩ mbingĩ. Every week, every other week, wĩthĩaa, every other day, wĩthĩaa ve ngalĩ ĩvalũkile vu. Nũndũ wa kwĩtha ti oil, mũndũ ataũzoete mũno, kona ĩsu yũkaa ĩkalika ngalĩ na ĩivalũka. Twĩkũlya andũ ma KeNHA, mwĩke bidii, mũke mũtũ repair lelũ ũsu, nũndũ maima ĩ maingĩ na mũisyo ĩ mũnene. Vaa ĩngĩ imendaa mateleva vamwe na ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ ũyũ kwĩthĩwa ngũnũ mũno mũno ĩvindanĩ ya masikũkũ, kwĩthĩwa aingĩ matonya kuma isionĩ sya kũasa na kũlea kũmanya ũndũ lelũ ũyũ wĩna mathĩna maingĩvĩte na kũthea maũndũ ma mbanga. Twĩ ĩvindanĩ ya sikũkũ, novo ngũkũlya namo andũ ala metha maumĩte Masakũ mokĩte Matũngũlũ, kana mũndũ umĩte Koma aendete Masakũ, walika lelũnĩ ũsu wa Koma Kenol, ĩsũvĩane na maima me vau, na ĩ mathũku na ĩ maliku. Kwoou nyie ndienda ũmwendea Christmas kĩseo, na ndimwendea mwaka mweũ wa mafanikio, na Ngai aimwathima. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mũvaka mweinĩ wa mbee twĩthĩwa tũũnengelelya livoti syĩ mwanya ikonetye maũndũ ala mekĩkie mwakanĩ wa 2023 na ala methĩĩtwe mena ũkũno kana ũunĩko kwa mwene nthĩ. Na ĩndĩ twĩambĩĩa na maũvoo makonetye kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, yaani cost of living, nĩ kĩndũ kĩmwe yu kĩte kĩeni kwa mamilioni ma ene nthĩ mwaka ũũ. Ũneenany'a ĩũlũ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle mwaka ũũ weyumĩlilye mũno mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ vaya mweinĩ wa mbee, ĩtina wa ateti mũlengonĩ wa ũlei kũteta kana silikalĩ yaĩ ĩnambĩĩsya kũvinyĩĩa mwene nthĩ kwa kwambatya mathooa ma lĩu, na mũno mũno mũtu, na kĩtuminĩ kĩĩ katĩ wa ingĩ syĩũkonea ũnyuvani na ũteti syatuma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtangaasa maandamano ma ũlei mweinĩ wa katatũ. Maandamano aa me o vo mayaaĩsa ũsyaa ũunĩko, nĩkwĩthĩwa o na mweinĩ wa thanthatũ nayo silikalĩ nĩyavĩtũkĩthisye mwĩao mweũ wa kĩnandũ kya kũtuma mathooa ma mauta mambata na kũvika mbee wa silingi 200 na kwambatya thooa wa kĩla kĩndũ kyonthe kĩ masokonĩ. Twĩthĩanĩw'a livoti nĩwe Benjamin Mwaka. Ngalama ya mĩkalĩle, kwambata kwa maisha, mathooa ma malĩu na syĩndũ sya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ kwĩthĩĩtwe kĩĩo kĩmwe kĩnene kwa mamilioni ma ene nthĩ mwaka ũũ wa 2023. Nĩ kĩtumi kĩĩ na maũnungunĩsyo angĩ ma kĩũteti ala manatumie ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio mwambĩĩonĩ wa mwaka ũũ yambĩĩsya maandamano ma kũleana na ũsumbĩ wa President William Ruto. Andũ mathũkũma na kamii, tũendee nesa kana tũendee naĩ? Nĩmũnoie kana mwĩnanoa? Mumechoka ama mjachoka? Kwĩanana na Azimio nĩ kana syĩndũ ii syonthe syothothoetwe nĩ ĩtambya ya silikalĩ ya kũvetanga maũvuũkyo ala matwĩe vo nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu ta subsidy ya mauta na mũtu. President William Ruto aitila subsidy ii athingĩlĩĩle kana yaĩ na vata kwa nthĩ na yaĩ lasima silikalĩ yake ĩmanthe nzĩa kĩvathũkany'o sya kũola vei wa mauta ũndũ ũmwe na ũla wa malĩu. Mimi naendanga kila siku bungeni kujibu maswali ati unga ilipeanwa, sijui haikufika, ilienda wapi, sababu wakora sijui walienda nayo wapi. Because what they were supporting is consumption. Kila wakati unapewa chakula, ukipewa chakula asubuhi, saa 8 uko na njaa, jioni uko na njaa. My friend, lazima ujalishe chakula, ujilishe mwenyewe. Ukitegemea chakula ya kupewa kila wakati, hautaweza kushiba. Si tulikubaliana ya kwamba tupunguze gharama ya maisha? Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya unga? Mimi nataka niwaambie hivi, unga haitoki kwa soko, unga inatoka kwa shamba. Kama unataka kutatua tatizo la unga, enda shambani. Ũneenany'a ũũ nĩwesie kũlika mesanĩ ya ũneenany'a wa mbee wa bipartisan na kũlea kũsyaa matunda ĩtina wa mbunge kwĩ mweinĩ wa thanthatũ kũvĩtũkĩthya mwĩao imbya wa kĩnandũ, yaani Finance Act 2023, na ũla ũnookie na koti mbingĩ sya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Katĩ wa koti ii nĩ kĩnandũ kya nyũmba, housing levy, VAT ya mauta yambata kuma kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana na kũvikĩa 16 ĩũlũ wa ĩana, katĩ wa koti ingĩ mbingĩ ila syĩthĩĩtwe iithũkũmĩthw'a kuma ĩtukũ 1 ya mweinĩ wa mũonza. What were we supposed to do? To sit and remain quiet when they then impose the finance bill on us, now an act of parliament, the cost of living is rising up. The issues are affecting the people, and especially the issue of the cost of living that is escalating every day, is the bottom line. Why don't they deal with the issues and the concerns that Kenyans are raising? That's what they should be dealing with, not looking for scapegoats. Ungu wa mwĩao ũũ imbya, mauta manesie kwambata na kũvĩtũka vei wa silingi 200 kwa lita, na kũkĩlya muutĩa na ĩteta ĩnene katĩkatĩ wa ateti ma ũlei na ala ma silikalĩ. Silikalĩ yĩweta kwambata kwa thooa wa mauta nĩ kĩndũ mate na vinya wa kũlũnga. Kumanwa na kwambata kwa mauta sokonĩ sya nthĩ sya nza, ateo ndongoi sya ũlei syathingĩlĩĩlaa kana nĩ kĩlingisi kĩmwe kĩnene kya ũng'ei na wangangany'a wa mamilioni ma mbesa kĩla ateti ana silikalĩnĩ maendee ũtũmĩa kũng'ea malĩ ya mwene nthĩ. These are Platts prices from OPEC, and there is nothing much we can do about. Rais Suluhu wa Tanzania ametangaza kushushwa kwa bei ya mafuta kule Tanzania. Soko gani ambayo Bwana Chirchir ananunua na Watanzania wananunua kwa soko gani? Si soko ni moja? Hiyo bei ambayo wanauza hiyo mafuta, katika kila lita wameweka shilingi 30 juu. The product in Tanzania or Uganda would not be cheaper than Kenya on account of freight and premium. It will be because of taxes. We'll always be lower on freight and premium. Mr. Chirchir and National Treasury CS Njuguna Ndung'u have certainly committed criminal offences. They probably think they can now use the masses to arm twist the Kenya Kwanza government to reintroduce fuel and food subsidies. Ũneenany'a ũũ wa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na ũla ateti nthĩnĩ wa silikalĩ methĩĩtwe maiweta ti kĩndũ kya ngalĩko ĩla ĩkũtaa silikalĩ. Ũnesie o na kwĩkalĩlwa raundinĩ ya kelĩ ũneenany'a wa silikalĩ na ũlei nthĩnĩ wa National Dialogue Committee, NADCO, na walea kũsyaa matunda kwa ũthanthau. Maendekethyo manini ma mũthya ala mananeenanĩiw'e kwa vamwe na metĩkĩlanwa nĩ kana budget ya maovisaa ma silikalĩ ya kũtembea yĩ ĩũlũ wa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100, nzama ya kũlũnga mĩsaala ya athũkũmi SRC yĩ ĩũlũ budget sya mautĩĩo kwa kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa 100, ĩngĩ kĩnandũ kya kwaĩlya malelũ kya road maintenance levy kĩolwe na silingi 3 kwa kĩla lita wa thooa. Maũthũkũmi onthe ma silikalĩ sya mĩtiũko ala matialĩte silikalĩ nene matheew'e na mbesa sya kaunti iyongelwa kwa nginya kĩlungu kya 20 ĩũlũ wa 100. Mawendekethyo aa ma kũkony'a ngalama ya mĩkalĩle mathĩaany'a vanene ateti mbee ala me silikalĩnĩ na kelĩ ingĩ ma ũlei ala meĩkĩĩa mwene nthĩ nũnakũanĩiw'e nganda ũneenany'anĩ ũũ. Kama cost of living haijazingatiwa hapo, basi, Kenyans we are on our own. Sisi tuko peke yetu. The NADCO process and the outcome was not satisfactory. It did not meet the main challenge facing every Kenyan, which is the cost of living. The people of Kenya ultimately will judge the Kenya Kwanza administration on the ballot in 2027. If we fail to deal with the question of the cost of living, it's not for Azimio to help us. Hawa jamaa ni wagonjwa. Wagonjwa. Nikamwambia Kalonzo, "Hawa ni wagonjwa, wewe nataka kuwapatia dawa, lakini wamekataa dawa. Wana ukimwi, nataka kupatia wewe ARV, na wamekataa. Watakufa." Kama wamekataa dawa, usimlazimishe hiyo mgonjwa, wache aende akufe peke yake tu. If there is nothing about Kenyans, let us now stop wasting time. Let the opposition continue to check government. Let us continue to work, wale wamepewa nafasi. Na nengĩ mwaka ũithelile, koti ingĩ imbya no inaendeea kũetwe na kũthũkũmĩthw'a. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, silikalĩ yĩvĩte kana no nginya koti ingĩ imwe ngũũ ila ũneenany'a wasyo wĩ mbee wa asili ma makoani ithũkũmĩthw'e vate tei. Wale mawaziri wako pale, kila mmoja wao wako na nia ya kuongeza kufinya Wakenya, ni kama wanashindana. Yule wa energy, mafuta juu. Wa afya, ameongeza SHIF. Saa hii Kenya hii, kuzaliwa ni very expensive, kuishi ni very expensive, lakini kukufa, it is even too more expensive. Alafu mnaanza kusema, "Oh, baba, Raila Amolo Odinga, can you keep quiet?" Wacha tukule kiburi yetu. Sasa maisha yakishakuwa ngumu, kila mtu analia baba aje. Mimi naambia baba, usijaribu kujitokeza. Ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time. Lazima tuambie Zakayo ako na mambo wangapi? Ateremushe bei ya chakula ama ashuke kutoka kwa mti. Na akikataa kushuka kwa hiyo mti, tutaikata. Kwa hivyo baba na Kalonzo, tutafutie power saw. The same housing project, complete with percentages of the levy, was also in the Azimio manifesto. But when it came to implementation, my friends, that is where the devil lives. Nobody wanted it implemented. Because we all want to talk about it. It is good. You know, we go tell the people, "We are going to do this, we are going to do this." When hardly people mean it. I am telling you, this time round, I am implementing it. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Namo ekali ma Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩmethĩĩtwe meteelete kũtilanw'a kwa kaũnti ya Kitui no kenda kũkwata kaũnti ilĩ, ila nĩ Kitui na kaũnti ya Mwingĩ, kwĩanana na watho wake Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kala weekũnĩaa maleve. Ene nthĩ aa yu nĩmethĩĩtwe mailalamĩka kana Mwingĩ yĩthĩawa ĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩ-maendeeo, na vala meweta kana makwata kaũnti yoo ta matonya ũtetheka kĩ-maendeeo na kĩsio kũeka ũtiwa ĩtina, na vala ĩngĩ mavikĩe kwĩthĩwa maikĩvatisa ta The Nation. Na ĩndĩ o ta ũu meweta kaũnti ya Kitui ta yĩthĩawa nene mũno, na vala ndongoi na mũno mũno ngavana ũtavikĩaa kwĩthĩwa ivika ngalĩkonĩ isu na kũtilwa ĩtina kĩ-maendeeo imwe sya isio kaũntinĩ ĩĩ. Livoti ya Kelly na Mũsangi. Ekali ma kĩsio kya Mwingĩ kĩla kĩ kaũntinĩ ya Kitui no maendee na kweteela kwĩanĩa kwa ndeto sya Mũsumbĩ William Ruto sya kũtw'ĩkĩthya Mwingĩ kaũnti, ndeto ila waneenie ĩvindanĩ yĩla weekũnĩaa maleve. Ũu wĩ ũkonĩ ĩtina wa ene nthĩ kwĩthĩwa meteele maũsũngĩo ĩtina wa ũneenany'a ũla ũnaĩkw'o katĩ wa ngalĩko ya ũlei na serikali kũneenanĩsya ngarama ya mĩkalĩle. Me o vo maũndũ angĩ ala mavinyĩĩte Akenya, vala ndongoi sya Ũkambanĩ itongoesw'e nĩ seneta wa kaũnti ya Kitui Enoch Kĩĩa Wambua methĩĩtwe me mũsitalĩ wa mbee kũsukuma kũtilanw'a kwa kaũnti ya Kitui na kũkwata ya Mwingĩ. That if you create Mwingi County, then other people will say, "Me too," you know, and will give their reasons. But you know, I am convinced, and my party leader has borne me out, that the reason why we don't have Mwingi County today is not because another person was given a county. It is because somebody slept on their job. The Attorney General did not gazette Mwingi County alongside Tharaka Nithi and Makueni. And on that account, now the people of Mwingi will continue to suffer injustice because of the mistake of one person. That's the way I look at it. Seneta ũũ nĩwatũlie mũtĩ ũla waĩ Attorney General Amos Wako kwa kĩla wawetie ta waĩ ũvalũku wake kwĩthwa Mwingĩ ĩtaatalwa katĩ wa district ila syatw'ĩkĩthisw'e counties. Properly from there. No, no, no. That should have been the beginning of it. That we should evolve further to wards, to constituencies. And by extension, then this one county, this just one county in this country, Mwingi, that was denied a right by the mistake of one person. I will leave it to you to decide whether you want just to say they lost and they lost, then let them live with it, or you may want to correct that injustice on account of the fact that we all agree, and the AG Emeritus was here, as you've told me, he has confirmed that it is him that did not gazette Mwingi. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kya ũneenany'a na kĩla kyatongoesw'e nĩ ndongoi ya kĩama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka e mwamba na ndongoi ya ala aingĩ Kimani Ichung'wah ĩkũmbĩnĩ ya Bomas of Kenya mbee wa myei ĩlĩ nzelu, ndongoi kĩvathũkany'o nĩsyayumĩlisye kũtetea kaunti ĩĩ ya Mwingĩ o ũndũ ũmwe na kaunti ingĩ ila ene nthĩ na ndongoi kuma isionĩ kĩvathũkany'o syaetie mawendekethyo moo nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ no kenda kũsukumĩa kwongelangwa kwa kaunti ingĩ kenda ivikie kaunti 56. Sisi kama viongozi wa eneo hili la Kitui, tunaambia Rais William Ruto, kama unataka kusikizwa na watu wa Ukambani, ni lazima uhakikishe kwamba ahadi yako ya kupatiana Mwingi County, uhakikishe hiyo ahadi umeitimiza. Ya Mwingĩ mũtũnenge, mũkũtũnenge maũndũ ala angĩ ma Kenya, kaunti ya Mwingĩ mũtũnenge. Kĩtumi nĩ kwĩthĩa Kitui nĩ nene vyũ. Kitui nĩ nene kũte Central Province. Ndongoi kĩvathũkany'o ũndũ ũmwe na ene nthĩ kĩsionĩ kya Mwingĩ no maendee kweteela ndeto sya Mũsumbĩ William Ruto syĩanĩe. Kana andũ ma Mwingĩ nĩmakwenda kaunti ĩsu nĩ ũw'o, o nakwa nĩngũmyenda. Lakini ĩkũlyo kĩla kĩũtiala nĩ ĩoneka ata ĩ kaunti ĩ ya Mwingĩ? Ũw'o nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto akwĩtya kĩvĩla e Mwingĩ na kũndũ kwĩngĩ kwa Mwingĩ, nĩwatwĩie nĩtũkakwata Mwingĩ kaunti atw'ĩka mũsumbĩ. Na kĩu kyo kĩmwe kyatumisye andũ amwe ma Mwingĩ mamũkũnĩa kura, nũndũ andũ nĩmethĩĩtwe thayũ woo, ngoo yoo, mĩvangonĩ yoo makwona twakwata Mwingĩ kaunti, kana maendeeo na maũndũ makathi nesa na makwĩthĩa me laisi ta andũ, na maendeeo makwongeleka kũu kwitũ. Kwoou kĩla mũndũ w'onthe nũkwenda wĩ Mwingĩ na wĩ kĩla vandũ vangĩ. Amwe ma ene nthĩ nĩmeũweta kaunti ĩĩ ya Kitui ta yĩthĩawa yĩ nene, na kwa kĩĩ maendeeo maivikĩa mwene nthĩ ũndũ vaĩle moweta Mwingĩ yatw'ĩkĩthw'a kaunti ene nthĩ ta makakwata maendeeo mbeange. Lakini sisi tulipata 1992 with other counties by that time, lakini tukakosa. Kwa hivyo tunaomba Manake ukiangalia Mwingi, ukiangalia Kitui County ni 30,000 square kilometers. Hiyo ni kama Rwanda. Kwa hivyo ukiangalia hata governor wa Kitui akifanya kazi, utapata kwamba watu wa Mwingi na wale wa Mutomo pande ile ingine ni kama hawapati ile huduma vizuri. Kwa hivyo tunaomba kwamba tungegawa katikati ni 15,000 whatever. 15,000 square kilometer ni kama Machakos. Kwa hivyo Mwingi ni, hata ni, Kitui County ni kubwa kuliko Machakos na Makueni. Ndongoi yu nĩsyakũlw'a syĩthĩwe na ngwatanĩo no kenda kũendeea na ũsukumĩa kaunti ĩĩ nzaũ ya Mwingi. Development ĩkethĩa yethĩa vo katika our country. So we really, really request the county to be there. Nũndũ ĩla tũnewa county, university twĩ nayo, minerals twĩ nasyo, KMTC twĩ nayo. What else are we waiting for? Actually, kuma vaa twĩ Mwingi kũthi mwisho wa Kitui, site ya Kibwezi nĩ almost nĩ kilomita 200. Na kuma vaa kũthi mwisho wa Mwingi, kuma vaa twĩ kũthi Kĩũtosweni na Syaikũrũ nĩ over 100 kilometers. Kwoou twĩkwataa ũtethyo mwĩanu nũndũ wa distances. Witũ William Ruto, kwanana nũndũ wa twathie ooka kũũ Mwingi, nĩũkĩte Mwingi matukũ maingĩ, na ĩvinda yonthe ĩla wookaa kũno nĩwatwathaa kana nũkatũnenge county, na silikalĩ ii sya mũtiũko kana devolution ĩkũka yaĩ ĩthengeesye resources kũla kwĩ mwene nthĩ, na Kitui County nĩ nene mũno, na resources syatheea kũũ kwĩ mwene nthĩ, ona mayuthi makwata wĩa wĩthĩe ona ta minerals ila sitũ twĩ nasyo kũũno, wĩthĩe no twĩmanzĩe market ta county. Ĩla ĩnetawa dialogue. Ana isi imwe ila syake nũkwanĩsya na ila ingĩ nũkũtwaĩa mbunge, ikana voneke kana ve nzĩa syĩkĩka. Isu nĩ imwe ĩnewa, ikwĩthĩa ndanakĩĩa uma atwĩa, ĩno ĩmwe ĩna vinya, nũndũ ndaũngama kasi namũnenge. No nginya vatĩĩwe procedure na system kũlingana na mĩao. Kwoou vena vinya ĩ vandũ, lakini andũ me vamwe nĩmatonya kũendeea na kũagitate na kwĩtya, na ethĩa nĩvatonyeka, tondũ nĩ kũneenany'a kwa nzĩ, twone kana nzĩ no ĩneenany'e Mwingi yakwata kaunti. Lakini andũ maitũ nĩmaĩlĩte kwĩthĩa me clear, ti laisi uma kwĩw'a nĩ kũkwandĩka, ndĩoneka laisi, no nginya vatũmĩwe nzĩa na vaũng'ang'anwa mũno ĩtonye kwoneka kaunti. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Lina Mũsangi nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩnaũkethya. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe Mwĩai nĩ mũseo. Mwaka wa 2023 wĩthĩĩtwe naitũ na nũũ nũendee na kũthũa. Nenda kũ wish Merry Christmas and a Happy New Year, na ndikwĩa wĩ ngũmbaũ na wĩ mũtongoi na nĩtũkwendete mũno. Nĩtawa Jacqueline Mbinya, ngũetea kĩlungu kya Tũneenany'e kĩkũkĩa kĩla wa kelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo. Nĩtũmwendete na tũkomane mwaka ũsu ũngĩ ũkĩte. Happy New Year. Christmas ni Merry Christmas to you. We love you. Mbaa tũneenany'e. We love you so much. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa. Wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka. Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Kalivũ ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, no kana kũete ngwatanĩo isionĩ sya ndũanĩ, ene nthĩ nĩmendekaa kũendeesya mĩvango ya kũmaete vamwe na kwĩsilya ĩũlũ wa maũndũ ma kwaĩlya isio syoo. Ũũ nĩ ũkũlyo kuma kwĩ memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ Kangundo ya umĩlonĩ wa sua Mũandũ, Evelyn Nzeki, ũla wakwatĩanĩa na atumĩa ma thome wa Mũkũyũnĩ na ala makwatĩanĩa na ene nthĩ isionĩ sya Katoa, Mũkũyũnĩ, Kasunza, Ũtumonĩ, katĩ wa kũngĩ kũnengane lĩu wa ũtethyo kwa andũ ala akũũ na ala mavinyĩĩe maũndũnĩ makonetye kĩũkwati. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Kwĩanana na mwene kĩvĩla ũla ũtongoetye ikundi ĩno ya thome wa Mũkũyũnĩ nĩ kana vata woo mũnene nĩ kũendeea kũete kĩeleelo kya kũete ũmwe. Na twaseũvya ngwatanĩo yaitũ ya aũme, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwookĩlya kĩsio kitũ. Na kĩeleelo kitũ kya kwĩtha na ngwatanĩo ĩno nĩ kwĩkala tũmĩtaa empowerment ya andũ maitũ, kũkĩlya andũ maitũ mũno mũno maũndũnĩ atatũ. Ũndũ wa mbee nĩ ĩla tũmĩtaa social empowerment. Aũme nĩmethĩĩtwe mate ũkomanaa, na twoona nũseo aũme twĩthe tũikomana ta atongoi ma mĩsyĩ yaitũ, o na ma kĩsio kitũ. Nũndũ mavinda maingĩ o na wasisya, aũme nĩmakaisye ũkwatwa nĩ mathĩna amwe ta suicide na maũndũ ma drugs, nũndũ wa kwĩtha mavinda maingĩ maithaa na forum syoo sya ũkomana. Nĩtũnambĩĩe ndũa isu syĩ inya tũkomanae under umbrella ya Mũkũyũnĩ. MCA wa Kangundo umĩlonĩ wa sua Mwandu Evelyn Nzeki aimakũlya kũendeea na ũlũlũmĩĩlya mũuo na kwona vata wa kũete maũndũ ma kĩmaendeeo kĩsionĩ kyoo. Aimakũlya ene nthĩ ala angĩ mate na ngwatanĩo mose yũ ta mwolooto mũseo wa kũmauna nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩmĩkalĩle katĩ wa maũndũ ala angĩ kĩvu kĩsomo. Aũme ma kĩsio kĩĩ manthongetye nĩtũnakwatĩanĩie vamwe twone ve vata wa kũkĩlya kĩsio kĩĩ kitũ maũndũnĩ maingĩ katika capacity building, development na resource mobilization. Na kyu tũkie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kenda twĩanĩsye woni ũsu. Nĩasya, ona tene kĩla nyũmba yaĩ thome, na thomenĩ ũsu nĩvo ona kĩthĩo kitũ kyeekĩawa vinya. Thomenĩ ũsu nĩvo ona tabia weethĩaa nĩsyatũngĩwa na syana ikatũngĩwa na ikavundĩwa maũndũ maingĩ. Na vandũ ve thome wĩthĩaa nĩ vaĩlu. Nĩ challenge kĩnene kĩla thome wa Mũkũyũnĩ wa pose kwa ndũanĩ ila ingĩ sitũ. Sub-location isu syĩ mũonza. Nenda kwosa hatua ĩsu nĩthuthye atumĩa ala angĩ me sub-location ila ingĩ wĩthĩe nĩma come up na kĩndũ ta kyu nĩmatongoesye wĩthĩe kĩsio kitũ nĩtwakĩtethya mũno. Na asenye nĩvo no ũndũ wa maendeeo mũno. Na kũmakwata kw'oko andũ ma Mũkũyũnĩ, nĩngwendishwa ila bursary syooka ũndũnĩ wa kĩsomo, nũndũ twenda ũkĩlya kĩsomo kĩthĩwe nokyo kĩpaumbele katika kĩsio kitũ. Twĩsĩ nesa kana kĩsomo nĩkyo kĩminaa ũkya katika ndũa. Nendishwa bursary syooka, mwana w'onthe ũla wumĩte mũsyĩnĩ mũvinyĩĩe nĩwakwataa. Ithyonthe aũme ma kĩsio kĩĩ tũkakomanĩa vaa Mũkũyũnĩ nĩ kenda tũneenany'e the way forward, na mũno mũno twenda ũsisya kĩsomo, nũndũ nĩtũmanyie ve syana imwe sitũ ivĩtie nesa, na no kwĩthĩa itonya kwaĩwa nĩ fees. Tĩkakwata o kana kamwe, o silikalĩ itũtetheesya, tũka empower na tũi build capacity yako kwa kĩsomo, wĩthĩa kĩeleelo kitũ nĩkĩanĩa. O na kwĩthĩwa ngwatanĩo ĩno yambĩĩiw'e matukũ mavũthũ, nĩmambĩĩa matambya moo na kũnengane lĩu kwa ala matetonyeka na mena mathĩna kĩvathũkany'o ma kĩũkwati kĩsionĩ kĩĩ. Mĩsyĩ mbee wa 20 ĩkwata lĩu wa ũtethyo wa kũtanĩa ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ kuma isionĩ sya Mũkũyũnĩ, Kangundo ya ũmĩlonĩ wa sua. Na ũndũ ũla ũngĩ tũnoonie wa capacity building, nũndũ wa andũ amwe maitũ ala avinyĩĩe, twĩkalaa na andũ tũmetaa vulnerable. Na yu to ũmũnthĩ tũkomanie sokonĩ ũũ witũ wa Mũkũyũnĩ, nĩ kenda tũlilikane andũ maitũ, twĩsanĩe sikũkũ namo kwa ũmanenga syĩndũ imwe ila tumisye. Na nĩtũngĩa mũvea nzama ĩla ĩnanyuviwe ya andũ 10, nũndũ nĩyumisye syĩndũ nĩ kenda tũshare na andũ maitũ Christmas. Na nĩneew'a mũyo nũndũ wa kũtetheka na sikũkũ ĩno twanewa na andũ ma ũlau mũseo. Kwoou nĩenda maendee na ũtũtetheesya o kĩla ĩvinda, maikolwe nĩ ũtũtetheesya, na silikalĩ nayo ĩitũtetheesye, yĩendeea na ũtũtetheesya. Na tũũtũnga mũvea nũndũ wa thome wa Mũkũyũnĩ, nũndũ wa ũtũlilikanaa kũtũnenga sikũkũ. Na ndyasya nĩ asanda nũndũ wa kwona ũu waĩlĩte. Na ndisyoka ndũngĩe silikalĩ yitũ mũvea, nĩkwĩthwa nĩtũtw'ĩĩkĩte na nĩendee na tũlilikana. MCA wa kĩsio kĩĩ aimenda ene nthĩ kũendeea na ũtananĩa vamwe na kwĩvetana na mĩtuo mĩthũku ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, na mũno mũno kũla kwĩ amanyĩw'a ma sukulu kana syana nini. Ĩĩ ya sikũkũ, na ĩĩ nĩkyosa mwanya ũũ andũ ma East Ward nĩmendee sikũkũ nzeo, na ndimea mũndũ w'onthe ũla wĩna kaindo aĩsanĩe na ũla ũte nako, nũndũ Ngai nĩwendete andũ makĩĩsanĩa, na madumishe mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Na syana ivatanw'e vaasa vyũ, no kĩ andũ masherekee kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, andũ mauma kanisanĩ, na masyoka mĩsyĩ maĩsanĩa kĩla kĩ vo, na kethwa kĩi vo, andũ mekale na mũuo. Mĩsyĩ ndĩkanangwe nĩ kwa sikũkũ mĩsyĩnĩ, andũ maĩsanĩa kĩla kĩ vo kwa nzĩa ya wendo. Na ĩndĩ tũendee na mũminĩo wa mwaka, na meendeea kũkwatanĩsya mwaka mũseo, mwaka ũũ na moathimo wa 2024. Twĩ na andũ maitũ meona syĩndũ, o na angĩ mena network ya andũ me kũasa, na nĩtũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ nĩtũnakwatanie wĩthĩe nĩtũtonya kũ mobilize andũ, tũkaete resources kĩsionĩ kitũ, tondũ yu tũnamobilizeie, na nũndũ wa ngwatanĩo yaitũ twakwata atongoi ma kĩsio, tondũ tũkwatie mũtongoi waitũ wa kĩsio kĩĩ, MCA. MCA nĩ resource kwitũ, nũndũ nĩ waitũ, na nĩũkũtũtetheesya mũno kĩsio kitũ kya Mũkũyũnĩ kĩ na mbee. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũkũyũnĩ Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Machakos Town, na ũla nĩ Caleb Mutiso Mule, nĩwakũlya asyai na mũno ala mena amanyĩw'a meũlika kĩlasi kya Form 1 matũmĩe ilovia syoo nesa ĩvindanĩ yĩĩ ya Kĩsimisi na kũtanĩa mboka sya kũthokya mwaka, nĩ kana kũĩkĩĩthya ĩvindanĩ ya kũvingũa sukulu amanyĩw'a onthe nĩmasyoka masomonĩ vate kũtea. Aneena kĩĩ ĩvindanĩ ĩla wakomana na ene nthĩ kĩsionĩ kya Mua, kauntinĩ ya Masakũ, vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ maendee na kwonany'a wendo kwa ala avinyĩĩe isionĩ sya ndũanĩ. Livoti yake Dan Mwongela. Ndaneena mbee wa ĩkomano ya ene nthĩ mbee wa 1000 ala mavika mũsyĩnĩ wake, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso nĩwakũlya ene nthĩ, na mũno mũno asyai ala mena syana ineekie mũtiani wa kĩlasi kya nyanya na kĩla kya Form 4, o ũndũ ũmwe na ala ma Grade 6, mavathe ilovia sya kũtwaa syana isu ilasi ila syĩ mbee ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsikũkũ. Ndaelesya kana nĩvatonyeka asyai aingĩ makatũmĩa ilovia ũndũ vataĩlĩte, na ĩvindanĩ ya ũsyoka masukulu, syana syoo siinyamaa, ũndũ ũla waweta ta ũtaĩlĩte. Wĩ vakuvĩ ũmũnthĩ, nĩ na aeni na atũi vava kwakwa mũsyĩ, na nĩnamaathĩsya sikũkũ, na tĩ na message nzeo, na nĩnamakũlya na namathuthya ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ mesũvĩe mbanganĩ sya malelũ, na o maisũvĩa mbesa, nũndũ sikũkũ yathela, kwĩ syana nĩsyũsyoka sukulu, na syana isyoka sukulu, tũsisye tũikatũmĩe mbesa mũno tũthelelwe, wĩthĩe syana ii nathi sukulu nĩ kwa mbesa. Kwoou nĩngũmũkũlya na ndimũthuthya inyw'onthe, mũsũvĩe mbesa na mũitũnga syana sukulu iivika January. Ũngĩ nĩwakũlya mateleva ala meũtũmĩa malelũ me kĩvathũkany'o kumya ene nthĩ mataoninĩ amwe na kũmatwaa angĩ, methĩwe me metho mũno nĩ kenda kwĩsianĩa na mbanga ila itonya ũkitĩka ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, tondũ kwĩthĩĩtwe kũikũsĩĩwa myakanĩ mĩvĩtũku. Kĩla kĩngĩ, ndikũlya asyai onthe ĩvinda yĩĩ, syana syonthe syĩ mĩsyĩ, na ĩvindanĩ ya sikũkũ nĩkwĩthaa excitement mbingĩ, masũvĩe syana wĩseethĩa iinakwatwa nĩ mĩisyo, na syana iisũvĩwe ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Na o naitũ ithyonthe ala tũũthi barabaranĩ, twĩsũvĩe malelũnĩ maitũ, na andũ ala matwaa mota, namo mayĩsũvĩa nũndũ makuĩte andũ maitũ, syana sitũ, iveti sitũ, asyai maitũ, matwae o mota mbola, tũikethe na excitement. Twĩthe na excitement yĩ nthĩ vanini ndikese kũete mĩisyo. Ĩvindanĩ yĩu ndatũmĩa ĩvuso yĩĩ kũkũlya ene nthĩ maendee na ũkwatĩanĩa na ala angĩ ma ũkwati mũnini, aũkĩthekana nĩmethĩwa na ĩvuso ya ũtanĩa sikũkũ ĩno ya Kĩsimisi nesa na ala mate na ũtonyi kana me na ũkwati mũnini. Mũndũ w'onthe, o ũla wĩ na kaindo aathye, anenge o mũndũ ũngĩ sikũkũnĩ. Ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ nĩ ĩvinda ĩseo ya ũshare. Zaĩthĩa ve mũsoa wa Isaiah 58 verse 7 wasya, nĩ kũmanenga lĩu waku ala me na nzaa, na kũete nyũmbanĩ yaku ngya ila ilũngĩtw'e, na ĩla wĩona ũla mũthei ndũmũvw'ĩka, na ĩndĩ weeka ũu, nĩvo ĩndĩ kyeni kyaku kĩkakenaa ta kĩoko, na kũvow'a kwaku kũkaumĩla na mĩtũkĩ. Kwoou ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas, tũ practice kĩĩ kya kũshare. Christmas is about sharing. Andũ onthe nĩngũmakũlya, ũathĩsye o mũndũ mũtũi, ũmũathĩsye na mũndũ ũla ũngĩ wĩ vakuvĩ. Ũmũnthĩ nĩ na aeni na atũi vava kwakwa mũsyĩ. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mĩthenya kauta mbee wa kũtanĩa sikũkũ ya Christmas na ũla wa mwaka mweũ kũtanĩwa, asyai nĩmathuthw'a kũendeea kũtwaĩĩsya mĩtuo ya syana syoo kwa ũvakuvĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya iinelikya maũndũnĩ matonya kwelelũkya mĩtuo ya syana ii. Ũũ nĩ ũkũlyo kuma kwĩ we mwene kĩvĩla wa KNUT kũya ngalĩkonĩ sya Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa. Livoti yake Ken Mũlinge. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ, Christopher Kĩtũa, nĩwaweta yĩĩ tayo ĩvinda ĩla syana mbingĩ ikothaa kwĩkony'a na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mĩtuo ĩngĩ myathe ta nzĩa ya kũtanĩa sikũkũ ii ilĩ, vala wendaa asyai kũsyaĩĩsya syana syoo kwa vakuvĩ na kwĩvathana na itindo ila itonya kũlelũkya mĩtuo yoo. Ĩvinda yĩĩ tũvingĩte sukulu, nĩmwĩsĩ kwĩna masikũkũ maingĩ. Kwĩna sikũkũ wa Christmas, ũla wĩ vakuvĩ kũvika, na sikũkũ wa mwakanĩ. Na ĩndĩ nũndũ ĩvinda ĩna ĩasa ya myei ĩlĩ, syana ivingĩte sukulu, asyai nũseo ũkethwa i syana nĩmwa engage nthĩnĩ wa activities. Na mwĩthuthya syana ikalike mawathevunĩ maingĩ, nũndũ ĩvinda ya Christmas nĩtũmĩawa naĩ. Na mũikole nĩ kũmbany'a mbesa sya fees, nũndũ vatiala kyumwa ilĩ, nĩ kana wĩsĩ fees nĩwalika, na asyai maĩvĩe syana nũndũ kĩsomo nokyo kaawa yitũ. Vala no syumĩlye mbee wa amanyĩw'a kũvingũa masukulu vamwe na ala angĩ maneekie mũtiani wa KCPE mwaka ũũ kwĩyĩũnga na sukulu sya sekondalĩ. Kĩtũa wendaa asyai ala mena syana syaĩle ĩthĩwa syĩ sukulu kũĩkĩĩthya nĩsyasyokethya sukulu ĩvinda yĩu yavika. Nenda ũkũlya asyai, syana ila syĩkie mĩtiani, nũndũ ĩno nĩyo 844 ya mwiso, mahakikishe kana syana isu nĩsyathi sukulu syonthe, ona kana kala kena marks meana ata, nũndũ vai repetition, mathi form 1 nĩ kana twa achieve kĩndũ kĩtwa 100% transition. Syana syonthe ivakĩlĩwe syende high school kana secondary school. Kĩla kĩngĩ nendaa kwasya, nĩtũũkũlya o ĩvindanĩ kwĩna mbua mbingĩ. Kwĩna mbua mbingĩ mũno, na nĩtũnonie alimũ maitũ maitwawa nĩ mbua, na syana, ona andũ aima. Syana syĩthwe na andũ methwe me ngũnũ, wĩsethwa maikĩla mbũsĩ, nĩmevanga nesa, nĩ kana wĩsethwa maitonya kũtwawa nĩ kĩw'ũ. Na ĩndĩ ndĩkũlya ĩvindanĩ, nũndũ masukulu maingĩ na mĩsyĩ mingĩ kwĩ syo nilikile, na kwĩthwa kwĩna distractions mbingĩ mũno ya mbua. Nĩtũkũlya through El Nino project ĩla ya serikali, wĩthwe andũ asu nĩmakombensatiwa. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, ve na vata wa ene nthĩ kũsyokea kũtũmĩa malĩu ala matatũmĩaa ndawa ĩvindanĩ yĩla mekwĩthĩwa maivandwa mũno mũno nthĩnĩ wa isionĩ sya ndũanĩ. Na ĩndĩ ũu nĩ kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ataalamu nĩ kana ve na wia wa kũthotheewa kwa mawau amwe mĩĩnĩ ya andũ kumana na ũtũmĩi wa malĩu ala me na ndawa. Ũkũlyo waumw'a nĩ Edward Muiruri, na ũla nĩ avisa wa ĩkundi ya PELUM na ĩla ĩkũnĩaa mbii maũndũ me ũkonia ũvandi na ũtũmĩi wa malĩu. Tũisonga na mbee kavindanĩ kaa, ene nthĩ mambĩĩe maũtanu ma Christmas. Ene nthĩ o vamwe na atalii kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmendekethw'a methĩwe me metho na kwĩsiana na mbanga sya kĩw'ũnĩ kavindanĩ kala mekũtambũka nthĩnĩ wa beach kĩvathũkany'o sya kũthambĩa. Ũu nĩ kwĩanana na mũũngamĩi mũnene wa Kenya Maritime Authority ngalĩkonĩ sya Miritini, na ũla wavikĩa kwĩthĩwa iweta kana beach syonthe syĩ na mũisyo na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me metho. Livoti yake Angelina Muse. Aineenea Jomo Kenyatta Public Beach na ĩla yĩsĩkĩe ta Pirates, Munga nĩwaweta kana beach syonthe kauntinĩ sya kĩsũanĩ o vamwe na ila syĩ ngalĩko sya Migori, Homa Bay, Busia na ngalĩko sya Naivasha na Nakuru nitonya ĩthĩwa na mũisyo kwĩ ene nthĩ kavindanĩ kaa makwĩthĩwa maivika isionĩ ii kwĩtanĩthya kwa kũthambĩa, kũlĩsa masua kana boats, vala wamenda ene nthĩ kwĩthĩwa me metho kavindanĩ kaa. During this December festival, and indeed during most of our festivals and holidays, the Kenyan beaches along the coast and Lakes Victoria and Naivasha receive unprecedented numbers of citizens who take part in recreational activities which include swimming, diving, boat excursions, and boat races. These activities are inherent with risks to personal safety and health. The authority has identified the following beaches and areas as hotspots which require citizens to keenly observe personal safety. Munga ĩngĩ nũkũweta kana nĩmaseũvĩtye kĩkosi kĩ mwanya kya kũkitana na mbanga na kĩla kyetete vamwe mĩvĩa kĩvathũkany'o ta mũvĩa wa volisi, Kenya Red Cross, Kenya Coast Guard na Kenya Wildlife Services kũkitana na mbanga kavindanĩ kaa. Within the multi-agency team, there are concise measures to ensure that public safety is maintained within not just this beach, but throughout the country. One of them is that there will be insistence that those who engage in boat activities must wear life jackets. That is the bare minimum. We are ready. We are here to provide mental health sessions. We'll be here to provide first aid support. We'll be having some ambulance on standby just in case there's any eventuality that we'll need to do evacuation. So for Red Cross, we are around. We'll be here till January. Kavindanĩ kau, Jamlek Mbuba, na ũla nĩ DCC sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ, nĩwamenda ene nthĩ kwĩyumĩlya na kũlivoti syĩko sya mbanga kwĩ tene kwĩ maovisaa ma volisi na ma Kenya Red Cross na ala me nthĩnĩ wa isio sya kwĩtanĩthya ta beach. We want to say that we have made elaborate arrangements and plans to ensure that the festive season is well covered in terms of security. To start with, we have a tourist police unit within the premises of the beach, which is accessible and which will be open 24 hours. So members of the public, in case somebody has an issue, let it be reported there. And we intend to have an information desk that will be operated by the multi-agency, the desk which will be manned by officers from the police, officers from the KWS, who also have an office next to the beach, and the Kenya Red Cross. O na wĩ vo, ene nthĩ nĩmendeka kũkũna namba ya simũ ethĩwa nĩvakũkũsĩwa mbanga isionĩ ii sya kwĩtanĩthya, na ĩla nĩ 0737719414 kana 0721368313. O na ũu wĩ vo, atanĩthya ma masua kana boats nĩmendeka kũĩkĩĩthya kana ve na life jackets sya kwĩana na kana ene nthĩ na atalii nĩmasyĩkĩte kavindanĩ kala makwĩthĩwa maimatembesya kĩw'ũnĩ. Katika msimu huu wa Krismasi tunatarajia watu wengi, na watu wengi hao sisi tunawahakikishia usalama wao. Yakiwa waje kwa wingi, sisi tupo na tuko tayari kwa kuwalinda, na wanapokuja wakiwa wanastarehe mahali kama hapa, wajisikie wako huru na amani, kwa sababu sisi tupo na janga lolote tupo, tuko na ofisi yetu pale, tutawasaidia vilivyo. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu yekwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩmwolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Francis Mwangangi, Deputy Governor wa Masaku. Nĩngwenda kwosa ĩvuso yĩĩ nĩmende sikũkũ nzeo ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ma Mũtongoi TV na Akamba maitũ onthe kũla maĩ na Akenya onthe. Nasya ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ nĩ ĩvinda very special kwa Christians. Nĩkĩ Mwovosya waitũ nũkũsyawa? Ala matwaĩte ngalĩ, either ngalĩ syoo, kana makuĩte mĩio, kana makuĩte abiria, nĩmakũlya kwa ndaĩa matwae ngalĩ me na ũangalifu mũnene, nũndũ ve na Christmas kya ũtuma andũ maitũ maitana na ngwatanĩo na wendi mũseo na kũthaitha na kũmũkatha Ngai, lakini kĩikembwe kĩ kya kĩĩo. Kwoou twĩ lelũnĩ, tũtwae ngalĩ twĩ na ũangalifu mũnene. Na ndiĩa mateleva, ĩla ũtwaĩte ngalĩ, ĩmbwa wĩsĩ nĩwe waĩlĩte ĩmbwa wĩ sober, ala angĩ maĩlĩte ĩmbwa mate sober, kwoou waĩlĩte ĩmbwa wĩ very careful nĩ kana tũikembwe na mbanga sya lelũnĩ. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kavindanĩ kaa syĩko sya ũwau wa mũthelo siendee na kwongeleka mũno mũikanĩ, eĩtu ma sukulu nĩmakũlw'a kwĩvathana na syĩko sya kũmanyana kĩ-mwĩĩ kavindanĩ kaa ka masikũkũ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ ataalamu ma ũiiti kauntinĩ ya Kiambu, vala mawetaa kana eĩtu aingĩ methĩĩtwe maikola sukulu ĩtina wa kũitava tene na kwĩthĩwa mayĩkonia na maũndũ ma kũmanyana kĩ-mwĩĩ tene. Livoti yake Caleb Kyalo. Nĩ mũisyo mala atatũ kana triple threat na ũla weethĩwa ndũkũnĩ wa mbĩ kwa mwana wa mwĩĩtu kũya kauntinĩ ya Kiambu kanisanĩ wa PCEA, na nĩ kavindanĩ kaa syana syĩ mĩsyĩnĩ kwondũ wa ĩvinga yĩasa. Asomi ma maũndũ meũkũny'a ũsyai Kiambu meweta kana syĩko sya eĩtu kũkua mavu me anini syendee na kwongeleka. Director wa ũima wa mwĩĩ kwa wanda kana public health officer kauntinĩ ya Kiambu, Teresia Njiru, akĩenda mũika kwĩkonya na syĩndũ ta mathaũ na syĩndũ ingĩ ila itonya kwaka ũnĩ woo, ĩndĩ ti kũwananga. Today we are really happy and excited. We had an early meeting from 7 with adolescent age 10 to 19 years from the county, because we are talking about the triple threat of new HIV infections among adolescents, gender-based violence, and also teenage pregnancies. In the country, despite our county having a low prevalence, we have realized new infections among adolescents and young people. And that is why today, before they break for Christmas, we targeted to have this forum where we are talking to the age 10 to 19 years. We decided to come before Christmas because we realize during holidays, people celebrate in different ways. There are those who go drinking, there are those who go having sex. We want to tell them there are so many things they can be able to do during Christmas. They can engage in sports, they can engage in exercises, because 4 days can change your life. They can make your life, they can ruin your life. Yale yamesukuma na target kubwa na shida kubwa ya wasichana, ya kwanza ni kudanganywa na vijana, wanaweza kulala pamoja na wanawaambia yote, yote ni sawa, lakini tukifika Januari unakuta tayari hawawezi kurudi shule kwa sababu wamepata mimba, na ya mambo mengine ambayo imewasukuma ni ukunywaji wa dawa za kulevya. Katika vinywaji ambavyo watakuwa nazo, za kuwa ni juisi, nasema ni soda, lakini zinawekwa madawa ndani yake. Amwe ma mũika ala maneena na aandĩki ma maũvoo nĩmaweta kũunĩka mũno na ũtao ũla makwata. Nimesoma vitu mingi. Ya kwanza tumesoma GBV, gender based violence. Then ya pili, teenage pregnancy, how we can control the teenage pregnancy, tukuwe aware kama sisi wasichana. Ukipata mimba ukiwa mdogo, like umekutana na mtu amekuharass ukapata mimba mapema, ni njia gani unaweza tangulia nazo, place unaweza pata huduma ya kwanza, usaidike na vitu kama hizo. Then wale kuna HIV and AIDS, pia umeharasiwa, unajua sometimes mtu amekukuta, amefanya aje, amekuforce ufanye sex na ikuwa willingly. Sasa tumeambiwa kuna steps, places unaweza enda, then ufanye aje upate vitu kama nini, vitu kama PrEP hizo, usaidiwe, nini, urudi kwa njia. Hatari ni kubwa kwa sababu mtu atapata hiyo mimba ya mapema. Kuna ile tunasemaga kuna HIV na pia na magonjwa mingi sana, anaweza pata magonjwa mingi sana. Kwa hivyo na akipata mambo yake wa imesimama hivyo. Kwa hivyo tunawaambia wa abstain, wangojee mpaka wakati utafika, wakati utafaa ufike wa sex. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũuo nĩũendee na kwongelelwa kauntinĩ ya Embu ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Silikalĩ yasya nĩ kũĩkĩĩthya kana isese syonthe sya volisi nĩsyĩthĩwa syĩthũkũma nesa nĩ kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ onthe nĩ asũvĩĩku. Silikalĩ nĩyaumya ũkany'o kwa mateleva ala meũtwaa ngalĩ naĩ kana nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya mai ma kĩmĩao. Livoti yake Ben Musau. County Commissioner kauntinĩ ya Embu, Jack Obuo, nĩwaweta ta maminĩte na kwĩkĩĩthya na kũia mawalany'o maĩlu nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsesei wa ene nthĩ o vamwe na malĩ yoo kavindanĩ kaa ka sikũkũ isionĩ syonthe sya kaunti ya Embu. Tuko na deployment ya officers katika vituo zote za administration na vituo za police. Tuko na duty stations, duty roster, na tuko na command centers. Kwa kila tarafa, kwa kila police station, tuko na call centers, command center, ambaye mwananchi akifika tu hapo kwa report office, Atapata timu ya officers, kuna mtawala hapo, kuna mtu ya CID, kuna mtu ya NIS, multi-agency, ya kurecord yale malalamishi ya watu, wananchi, na kupata suluhisho ya haraka. Obuo eweta isese syonthe sya volisi kauntinĩ ya Embu syĩkwĩthĩwa syĩ wĩanĩ, aimakũlya ene nthĩ kũkũna livoti syonthe sya syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Pia tumeongeza patrols katika highway, sana sana ile highway ya Nairobi Meru. Tumehakikisha kwamba tumeshirikiana pia na waendezaji wa bodaboda kuhakikisha kwamba wamekuwa ambassadors wetu kuangalia yale inafanyika kwa mabarabara na pia watii sheria hao wenyewe katika kusafirisha watu wetu wale watakuwa wanatumia barabara. Siku hizi hatuweki vizuizini ama roadblock, lakini tuko na strategic ile patrols, tunashirikiana na watu wa NTSA kuhakikisha kwamba speed limits imezingatiwa. O kavindanĩ kau, Jack nĩwaweta ta maĩ na mĩvango myaĩlu ya kũĩkĩĩthya maovisa ma kũthingĩlĩla ũsesei nĩmathiũũka isionĩ syonthe syĩ vo nyũmbanĩ sya mbũmbano, kũndũ kwa maũtanu, o vamwe na malelũnĩ na makanisanĩ, nĩ kana kũĩkĩĩthya ũsesei wa ene nthĩ. Tumeongea na wenye vilabu, wenye mabaa na entertainment premises. Tumeelezana kwamba wasipeane, wasiuzie pombe watoto ama wale watu chini ya miaka 18. Pia tumekubaliana ya kwamba watilie mkazo nyakati ya kuuza pombe. Tutashirikiana pia na wale religious leaders wakati wa ibada ya makanisa za usiku na mchana, to deploy security, kwa sababu tunajua kwamba wakati kama huu kuna wale watu pia wana plan ku disrupt church services. Hapa si kwa bunge. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau.